A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuoz Orn laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh mienh muoz-doic orqc, benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem ceix fuqv mbuo, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei maengc yiem mv norm baamh gen, da'yietv jiex se mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac bieqc daaih zorc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih fiem-fingx zuangx Ziouv Yesu, yaac bun mbuo hnangv jienv Ziouv Yesu mingh. Hnangv naaic hnoi-hnoi mbuo za'gengh qiemx zuqc haic Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux yiem naaiv Da'nyeic Bide 1 zaang 7 taux 14 yiemc. 7 yiemc Ging-Sou gorngv, Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Ging-Sou gorngv gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mbuo oix zuqc hnamv sienx Yesu mienh nyei zuangx gorx-youz. Yie duqv zipv zeiv fienx muangx yie yiem dienx taaih porv mengh Ging-Sou nyei Giduc mienh fiev daaih lorz yie gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv yie. Yie yaac haih dau mbuox ninh mbuo gorngv, yie mv baac hnamv meih nyei oc. Yie ganh za'gengh dingc hnyouv, se gorngv yie duqv buatc jienv naaiv deix mienh nyei ziangh hoc yie zungv mv haih gorngv naaiv joux waac ndongc naaiv nyei hungh hec aqv. Mv baac yie yaac hiuv dingc aqv gorngv, mbuo Giduc mienh oix zuqc hnamv mbuo nyei gorx-youz. Yie laengz zingh Tin-Hungh yietc nyungc se da'faanh yie mingh taux haaix, da'faanh haiz gorngv ninh mbuo yaac benx Giduc mienh, haiz nyei hnyouv yaac haiz maaih baengh orn, yaac haiz a'hneiv haic nyei duqv buangh ninh mbuo. Yie yaac haiz hnamv ninh mbuo nyei, mv gunv ninh mbuo benx ganh fingx Janx fai, mv baac se gorngv ninh mbuo yaac sienx Yesu, ninh mbuo benx Giduc mienh, yie hnyouv gengh haiz hnamv haic ninh mbuo. Yie maaih qangx buangh jiex dauh baav sienx longx haic nyei gorx-youz. Ninh yaac zoux jiu-baang nyei mienh, yaac maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv nyei mienh. Nzunc baav yie mbuo lomh nzoih mingh nyanc loz-aanx hnaangx. Maaih dauh baav caux yie lomh nzoih mingh hopv ga'fei lo haaix. Nzunc baav yie mbuo lomh nzoih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Naaiv deix ziangh hoc za'gengh maaih orn-lorqc haic nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo maaih longx haic nyei jiu tong. Mbuo Giduc mienh yaac lomh nzoih maaih laanh hnamv laanh nyei buangh doic. Ging-Sou gorngv, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Mienh muoz aac, mbuo Giduc mienh mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, se dauh dauh sienx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc hnamv ga'nyiec maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh caux jienv. Se mbuo Giduc mienh oix zuqc hnamv zuiz-mienh hnangv Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh nor. Tin-Hungh hnamv haic zuiz-mienh ziouc bun Ziouv Yesu daaih daic weic zuoqc ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh nzorng haic ninh mbuo zoux nyei zuiz. Tin-Hungh zungv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, cuotv liuz ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Yie funx gorngv mbuo caux Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh fai maiv sienx nyei mienh, se maiv zeiz mbuo oix zuqc bun njiec mingh caux ninh mbuo fih hnangv, fai maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux zuiz. Mv baac mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo, dorh kuv fienx zunh bun ninh mbuo muangx. Mbuo hnamv ga'nyiec nyei mienh se hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc weic ninh mbuo nzauh, ziouc dorh kuv fienx mingh zunh weic tengx ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Giduc. 8 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ging-Sou gorngv, Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux. Bide maiv gorngv taux beih zaangc nyei sienx hnangv. Bide yaac maiv gorngv taux sienx nyei mienh oix zuqc gan nyei haaix nyungc leiz-nyeic. Mv baac Bide gorngv taux yiem sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv gu'nyuoz nyei sic. Weic haaix diuc Bide hnangv naaiv gorngv taux? Mbuo biaux ndutv baamh gen waaic haic nyei sic mi'aqv, weic mbuo duqv Tin-Hungh nyei siang-fiem fingx daaih. Waaic nyei sic se yiem baamh gen nyei hnyouv cuotv daaih. Nqa'haav Bide aengx gorngv taux maiv duqv njoux nyei mienh, se dongh guangc sienx fim wuov deix mienh. Maiv gunv ninh mbuo ei ninh mbuo ganh dingc daaih nyei leiz-nyeic, hnangv oix lamh biaux ndutv maaih uix nyei baamh gen mi'aqv. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv corc maiv gaengh duqv goiv yienc daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, Bide gorngv, se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, yaac jaa maaih camv jienv faaux. Naaiv se yietc nyungc Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic. Naaiv deix zingh nyeic se haaix nyungc zingh nyeic? Se dongh Bide gorngv jiex daaih nyei wuov deix da'cietv taux da'betv nyungc zingh nyeic, dongh yiem wuov da'hmz taux da'cietv yiemc wuov deix zingh nyeic, se sienx fim zoux kuv sic, hiuv duqv Tin-Hungh, gunv duqv ganh, maaih noic diev, hnamv gorx-youz, hnamv ga'nyiec nyei zuangx mienh. Naaiv deix yietc zungv zingh nyeic horpc zuqc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Maaih lamh longc naaiv joux waac se guen taux cing-nzengc nyei Singx Lingh nyei biouv. Mbuo haih la'guaih duqv Singx Lingh nyei biouv daaih, eix leiz se mbuo ganh maiv haih zoux duqv fai mbuo ganh haih ziangh Singx Lingh nyei naaiv nyungc zingh nyeic. Mbuo kungx nyunc laengz bun mbuo nyei sin bun Singx Lingh longc mbuo nyei maengc, yaac aengx bangc kaux Giduc nyei qaqv, bun sienx fim zoux kuv sic, hiuv duqv Tin-Hungh, gunv duqv ganh, maaih noic diev, hnamv gorx-youz, hnamv ga'nyiec nyei zuangx mienh. Tin-Hungh zungv oix bun hnangv naaiv ziangh Singx Lingh nyei biouv camv jienv faaux. Ging-Sou gorngv cuotv banh zeic, naaiv se ziangh Singx Lingh nyei biouv. Naaiv yaac guen taux yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz caux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc aqv. Mbuo Giduc mienh zungv oix zuqc ziangh Singx Lingh nyei biouv. Nziex meih buatc jiex maiv ziangh Singx Lingh nyei biouv wuov nyungc Giduc mienh nyei, se mbuo oix zuqc maaih Bide gorngv mbuox mbuo nyei wuov nyungc Singx Lingh nyei biouv. Mienh muoz aac, meih nyei maengc haih tengx duqv zuqc ganh dauh mienh nyei fai? Meih nyei maengc dorh jiex kuv fienx mingh bun taux qiemx zuqc duqv njoux nyei mienh nyei fai? Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo nyei maengc haih tengx duqv zuqc mienh oc. Da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc Bide gorngv taux dongh weic mbuo longc jienv haic nyei sic, se ih jaax hnoi maaih Giduc mienh camv haic ninh mbuo nyei maengc maiv ziangh Singx Lingh nyei biouv, zoux bun ninh mbuo nyei maengc namx-namx nyei yiem, yaac maaih mienh camv nyei maiv dingc hnyouv yaac hnamv daaih, daaix ninh mbuo maiv gaengh duqv njoux mv bei. Baulo yaac hnangv naaiv donv jiex Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 taux 14 yiemc, oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo yaac henv. Meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Baulo fiev bun Ko^lin^to jiu-baang mienh oix ziangx Da'nyeic Ko^lin^to wuov zeiv fienx wuov zanc ninh gorngv, Da'nyeic Ko^lin^to 13 zaang da'hmz yiemc, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv joux waac se gorngv daaih hniev haic nyei waac. Meih ganh oix zuqc za'gengh zaah ganh mangc gaax, meih za'gengh yiem sienx fim gu'nyuoz nyei fai? Se gorngv meih hnamv daaih meih se Giduc mienh, mv baac corc oix bun meih nyei maengc zoux pa'li pa'laaix nyei sic duqv nyei nor, naaiv meih hnamv dorngc aqv. Naaiv benx mingh maiv duqv nyei sic. Nziex meih se Giduc mienh mv baac la'kuqv fai maiv hiuv duqv ganh se hnangv haaix nor. Meih maiv kaux wuonv meih duqv njoux nyei jauv, meih yaac maiv dingc hnyouv gorngv meih duqv njoux mi'aqv fai? Naaiv se longc jienv haic dongh meih ganh oix zuqc dingc hnyouv. Hnangv Bide gorngv yiem naaiv yiemc nor, Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Ninh hnangv la'kuqv mi'aqv gorngv ninh duqv njoux mi'aqv. Da'10 yiemc. Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Za'gengh zien aqv. Naaiv Bide gorngv nyei eix leiz se mbuo oix zuqc gauh dingc hnyouv sienx nyei mienh sienx wuonv se zien haic. Naaiv maiv haih goiv yienc nyei sic. Mv baac meih ndongc haaix dingc hnyouv duqv njoux nyei jauv, meih ganh haih zoux bun meih ganh hnamv nzuonx nyei. Se gorngv meih nyei maengc maiv za'gengh gan longx zien leiz fai sienx dingc zien leiz nor, meih zungv haih maaih qangx hnamv nzuonx gorngv meih za'gengh siang-yungz jiex yaac duqv njoux nyei fai? Mv baac zien leiz se Giduc zoux nyungc-nyungc weic tengx meih duqv njoux mi'aqv, yaac oix goux longx meih taux meih duqv njoux. Meih nyei Giduc mienh nyei maengc oix ndongc haaix maaih lamh longc nyei fai? Se yiem meih ganh zoux nyei sic. Mienh muoz-doic aac, yie dorng jaa duqv 10 hnyangx mi'aqv. Mv baac yie maiv maaih jiex gorngv bueix jienv hnamv maiv mengh baeqc gorngv yie dorng jaa mi'aqv fai? Mv baac yie oix za'gengh dingc hnyouv gorngv yie za'gengh dorng jaa mi'aqv. Yie ganh oix zuqc zanc-zanc jangx jienv. Yie yaac zanc-zanc jangx jienv daaih lauh haic aqv. Meih nyei Giduc mienh nyei maengc, meih mv baac oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Yie caux ziex dauh zoux zuiz nyei Giduc mienh. Naaiv se mbuo oix hiuv haic nyei sic. Se jiex daaih yie maiv caux jiex haaix dauh mienh, dongh ninh mbuo za'gengh dingc hnyouv gorngv ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac aengx nzuonx mingh zoux zuiz wuov deix Giduc mienh gorngv jiex naaiv deix waac. Naaiv tengx meih haih buatc se, se gorngv mbuo maiv dingc hnyouv taux mbuo duqv njoux nyei jauv nor, mbuo ziouc maiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv aqv. Mbuo aengx mangc 11 yiemc. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Mienh muoz aac, samx mangc longx deix, Bide maiv gorngv camv taux jiu-baang zuqc zipv mingh nyei jauv. Mv baac Bide gauh oix gorngv taux Giduc aengx nzuonx daaih nyei da'nyeic nzunc, weic orn Giduc nyei guoqv yiem naaiv baamh gen wuov zanc. Weic haaix diuc fai? Se yiem wuov 14 yiemc gorngv, Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin, hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mengh mengh nyei mbuox yie nor. Bide se yietc dauh gong-zoh dongh maiv hnamv oix zuov jienv Giduc daaih zipv jiu-baang nyei mienh, weic zuqc Bide ninh hiuv aqv, ninh zungv maiv haih duqv buatc jiu-baang zuqc zipv mingh. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv mbuox jiex Bide nyei gorngv, Bide oix weic sienx fim daic. Bide ninh hiuv, maiv lauh ninh oix siev ganh nyei sin. Hnangv naaiv gorngv taux daic nyei jauv se longc jiex nyei za'eix, weic zuqc Bide ninh hiuv aqv, aengx maiv nangc lauh ninh oix leih naaiv norm sin mingh caux Tin-Hungh yiem. Bide yaac gorngv taux mbuo nyei Njoux Ziouv Giduc yietc liuz yiem nyei tin-guoqv. Weic Bide hiuv ninh ganh maiv maaih hnoi duqv buatc jiu-baang zuqc zipv mingh nyei ziangh hoc aqv. Yiem naaiv 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv maiv gunv meih mbuo zungv hiuv liuz yaac kaux wuonv meih mbuo zipv daaih nyei zien leiz, yie oix zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Yiem Bide ninh hiuv gorngv ninh maiv haih duqv caux jiu-baang yiem lauh aqv. Ninh ziouc oix zuqc orn hnyouv jiu-baang mienh sienx wuonv yaac yiem Ziouv nyei en hlo daaih. Maiv hnangv naaic aeqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh ziouc oix namx jienv njiec, hnangv mienh gox mienh aqv. Hnangv ih jaax hnoi nyei ziex dauh Giduc mienh ninh mbuo nyei sienx fim za'gengh namx haic, maiv maaih qaqv yangh jauv zoux gong. Hnamv daaih meih buatc jiex naaiv nyungc Giduc mienh nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo maengc za'gengh hnangv naaic. Mbuo aengx mangc 13 yiemc. Yie hnamv yie corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie horpc zuqc tengx meih mbuo jangx duqv naaiv deix sic. Bide corc maaih maengc caux ninh mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, ninh ziouc oix donv ninh mbuo taux longc jienv haic nyei sic. 14 yiemc. Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin, hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mengh mengh nyei mbuox yie nor. Mienh muoz aac, yiem naaiv Bide gorngv taux dongh wuov ndorm nziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sic. Dongh Ziouv Yesu nangh daaih wuov ndorm yiem Gaa^li^li Koiv-Hlen, mbenc ziangx lungh ndorm daaih bun Bide caux dauh baav sai-gorx mbuo. Ziouv gorngv, yiem Yo^han 21 zaang 18 taux 19 yiemc, Yie gorngv zien mbuox meih, meih lunx wuov zanc meih ganh zorng sin sai houx hlaang, sueih eix bieqc cuotv. Taux meih gox daaih meih oix zuqc sung buoz bun mienh tengx meih sai houx hlaang, dorh meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. Yesu hnangv naaic gorngv weic bun cing Bide oix hnangv haaix nor daic, bun mienh taaih Tin-Hungh. Yesu aengx gorngv mbuox Bide, Meih gan yie oc. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv benx yietc douc nyei Ging-Sou, dongh longc jienv jiex wuov yiemc Ging-Sou. Yie oix gorngv yaac porv muonc nyei weic bun meih mbuo hiuv duqv, yaac bieqc hnyouv Bide gorngv haaix nyungc eix leiz yiem naaiv. Ih zanc meih zungv bieqc hnyouv aqv weic haaix diuc yie heuc naaiv zeiv Bide nyei fienx benx baaux leiz-hiaang waac nyei nzung. Naaiv se Bide jaa-ndaangc zuqc daix daic gorngv daaih nyei waac. Hiuv duqv ganh oix zuqc daic nyei mienh gorngv daaih nyei waac se maaih ziex nyungc longc jienv haic. Ndaangc naaiv Bide maiv duqv gorngv taux naaiv deix waac. Se gorngv ninh ziangh seix mienh gorngv-baeqc jienv taux ninh daic nyei ziangh hoc, ninh ziouc gorngv zien waac cuotv daaih aqv. Naaiv za'gengh maaih dongh mbuo oix hiuv haic nyei sic yiem wuov loz-ngaengc waac. Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, maaih aav lamh deix daic wuov deix mienh gorngv nyei ziex joux waac. Yiem wuov Tin Deic Douh 49 zaang, bun mbuo buatc yietc kuaaiv nzauh haic yaac longc jienv haic nyei fangx. Yaakopv heuc ninh nyei 12 dauh dorn daaih souv nzoih ninh bueix wuov zungx coux. Yaakopv gorngv taux yaac buang waac ninh nyei yietc dauh yietc dauh dorn nyei hoz nqaang nyei maengc nyei waac. Naaiv deix waac se hnangv yiem Tin-Hungh daaih nyei waac. Yietc zungv Yaakopv gorngv buang nyei waac oix cuotv daaih doix-diuc nzengc, ei Yaakopv gorngv taux nyei joux-joux waac. Mienh muoz aac, Mose ninh hiuv dingc ninh maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun Yiutai Mienh bieqc mingh yiem nyei deic-bung wuov zanc, ninh oix yiem wuov Mo^apc Deic-Bung, Ne^mbo Mbong daic. Mose ziouc heuc nzoih 12 fingx nyei mienh gox mienh daaih zunv, yaac ei yietc fingx yietc fingx nyei Yiutai Mienh buang waac ninh mbuo ndaangc ninh daic. Naaiv yaac hnangv nzengc Yaakopv buang waac ninh nyei 12 dauh dorn. Ei wuov zanc naaiv deix waac se longc jienv haic nyei waac. Yo^su^waa gox haic aqv. Aav lamh deix taux ninh guei seix wuov zanc, ninh yaac heuc I^saa^laa^en nyei 12 fingx mienh gox daaih nzoih, yaac jaa nqa'haav laai longc jienv haic nyei waac. Ninh mbuox fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv, gan longx yaac maiv dungx guangc Tin-Hungh, yaac gorngv taux ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei zingh ginx waac bun Yiutai Mienh muangx. Naaiv se benx yietc yiemc Ging-Sou, benx longc jienv haic nyei Ging-Sou. Yiem naaiv Yo^su^waa 24 zaang 15 yiemc. Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Ndaawitv Hungh aav lamh guei seix wuov zanc, hungh diex heuc ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, bieqc hungh dinc daaih buangh ninh. Yie ganh maiv sienx gorngv Ndaawitv oix orn Saa^lo^morn faix daaih zoux hungh gunv div ninh. Ndaawitv Hungh ninh hnamv Apc^saa^lom gauh camv Saa^lo^morn, mv baac Apc^saa^lom daic mi'aqv. Ndaawitv Hungh ziouc gorngv mbuox Saa^lo^morn gorngv, Yie aav lamh taux ziangh hoc ei jienv naaiv baamh gen nyei jauv mingh aqv. Ndaawitv Hungh ziouc jaa waac mbuox Saa^lo^morn. Da'yietv Zunh Doic Douh 22 zaang da'6 yiemc. Ndaawitv heuc ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, daaih jaa waac mbuox ninh. Ninh oix zuqc weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ceix norm biauv. Ndaawitv Hungh heuc zuangx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc tengx jienv Saa^lo^morn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'yietv Zunh Doic Douh 22 zaang da'5 yiemc, Ndaawitv gorngv, Yie nyei dorn, Saa^lo^morn, hnyangx-jeiv corc lunx nyei, yaac maiv gaengh duqv hoqc hiuv haaix nyungc camv, oix weic Ziouv ceix wuov norm biauv. Mienh muoz aac, yiem wuov Siang-Ngaengc Waac, Ziouv Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh weic jiex Ba'sa^kaa wuov norm domh zipv, se nqa'haav laai wuov norm zipv. Yiem gu'nguaaic wuov qongx gen nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx wuov zanc, Ziouv Yesu gorngv mengh haic mbuox Ziouv nyei sai-gorx mbuo, naaiv muonz Ziouv Yesu nyei sin caux sai-gorx mbuo yiem naaiv lungh ndiev benx nqa'haav laai wuov hnoi. Nqa'haav Ziouv Yesu naaiv norm sin daic mingh aengx nangh daaih, maaih njang-laangc haic nyei sin. Naaiv muonz Ziouv Yesu njaaux longx haic nyei zien leiz bun sai-gorx mbuo. Baulo gong-zoh ninh yaac duqv gorngv leiz-hiaang nyei waac yiem wuov ninh fiev nyei nqa'haav laai wuov zeiv fienx. Da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'cietv taux da'betv yiemc. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc yiem naaiv Simon Bide gorngv, Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin. Bide ninh za'gengh hiuv dingc gorngv, maiv lauh ninh oix taux ninh nyei nqa'haav laai nyei nyutc zeiv aqv. Maaih eix-douh gorngv mbuox mbuo hiuv gorngv, Bide zuqc daux gangx ding wuov ziepc nzaangc jaax. Maaih deix mienh gorngv nyei eix leiz se Bide zuqc ding zorqv m'nqorngv njiec ga'ndiev maengx. Yie hnamv daaih maiv hnangv naaic. Yie sienx gorngv Ziouv Yesu zuqc ding daic wuov zanc, Ziouv Yesu ngorngx mangc gu'nguaaic lungh. Mv baac Simon Bide haiz ninh maiv puix duqv hnangv ninh nyei Ziouv Yesu nor daic. Weic naaiv ndaangc ninh oix daic, ninh ziouc ndoqv jienv m'nqorngv. Simon Bide gorngv, Yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin. Gorngv sin naaiv joux waac, Gikc waac se dongh ndopv-liuh. Bide caux Baulo i laanh zungv longc naaiv joux waac weic gorngv taux mbuo nyei sin nyei eix leiz. Baulo gorngv, Da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv yiemc, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Ndopv-liuh se maiv wuonv nyei ga'naaiv. Se gorngv meih maiv sienx nor, meih ceix yangh jiex wuov cie camv nyei domh jauv, meih ziouc hiuv aqv. Meih nyei ndopv-liuh zuqc mienh sekv-sekv nyei nzipv siou jiex mi'aqv. Mienh muoz aac, haaix zanc mbuo daic leih naaiv norm sin mingh, naaiv norm faix nyei sin, dongh meih caux yie yiem jienv naaiv norm sin, oix m'njormh njiec ndau mingh. Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih wuov zanc, Tin-Hungh longc nie nanv Aa^ndam daaih. Tin-Hungh longc nie zeix baamh mienh. Weic naaiv mbuo baamh mienh nyei sin zaangc ziouc maaih 15 nyungc, yiem mbuo nyei orv sin nyei nziaamv-fei caux yiem wuov nie nyei ga'naaiv fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh nyei sin se maaih ziex nyungc caux nie fih hnangv nyei. Taux ziangh hoc mbuo nyei sin oix m'njormh aengx nzuonx mingh benx nzengc nie aqv. Ging-Sou longc Gikc waac fiev bueix m'njormh wuov joux se bueix njiec. Mv baac loz-hnoi nyei Gikc waac maaih eix leiz gorngv mingh bueix. Hnamv nyei mienh muoz aac, Baulo gorngv yiem wuov Da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'betv yiemc, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Naaiv se Bide caux Baulo gorngv taux daic nyei za'eix. Dongh mbuo yiem jienv naaiv norm faix haic nyei ndopv-liuh, maaih hnoi oix zuqc dorh mingh an jienv wuov zouv-kuotv. Sin bueix wuov kuotv njormh mi'aqv. Mv baac ninh nyei lingh wuonh yietc liuz maiv daic, yaac za'gengh zien haic. Lingh wuonh maiv haih aengx nangh daaih, weic zuqc ninh maiv haih daic. Gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih se gorngv taux mbuo nyei sin. Gikc waac gorngv taux aengx nangh daaih naaiv joux waac se souv jiez sin. Naaiv nyei eix leiz se gorngv taux sin zaangc aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mv gunv mbuo nyei sin zaangc hnangv haaix nor, mv gunv mbuo nyei mv norm sin hei jienv njiec, mv baac hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei lingh wuonh maengc yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Mbuo nyei lingh wuonh maengc hnangv nor yietc hnoi haih beiv yietc hnoi siang, se mbuo zuqc za'gengh maaih Tin-Hungh nyei waac, maaih Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo maaih lamh hnamv, mv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor yiem mv norm baamh gen, mv baac mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc maaih norm hnoi mbuo haih duqv mingh caux Tin-Hungh yiem, mbuo haih duqv mingh yiem yietc liuz nyei wuov norm dorngx. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc, bun mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh yiem mv norm baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Meih hnamv yie oix bun meih naaiv za'gengh yiem nyei hnyouv cuotv daaih. Yie gauh maiv yaac dorh zien meih, maaih bun meih buangh zuqc kaux naanc. Meih nyei hnamv bun yie mbuo za'gengh maaih jaax-zingh longx haic nyei. Kaux naanc yaac bangc ganh zien mingh, oix tengx zien meih bun meih maaih qangx. Dorh Ziouv Tin-Hungh, dorh zien mbuo ih hmuangv hnoi, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv bieqc mbuo, mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv, za'gengh zien yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Naaiv za'gengh yietc liuz yie se tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo hmuangv doic. Dorh Ziouv Tin-Hungh, dorh zien mbuo ih hmuangv hnoi, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv bieqc mbuo, tov Ziouv caux mbuo dongh yiem, bun mbuo nyei maengc haih duqv njien-youh. Tov Ziouv biaux zien mbuo nyei hnyouv, tov Ziouv ceix fuqv. Orn-lorqc yiem Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27 Bienh Maac, 5万.